Ya, selamat kitai betemu baru. Au, selamat ningaka cherita. Selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au, berasai lama amat kitai ngetu lebuh maya ke begawai tu tadi seminggu sebedau gawai lalu nyuka seminggu udah gawai. Kitai berengkah becherita baru. Bukai nyuka seminggu betul-betul seminggu udah gawai sehari tu. Nyadi aku nyu berasai lengau lelengau ke kita, lelengau ka becherita tang kati ku enggau laban aku kemari meh aku baru mulai kediri ari Sri Aman. Nyadi din aku lain aku enda entu ulih kena aku upload cherita. Nya kebuah aku enggai nyadi becherita din agi ga kitai begawai maya nya nyu begulai enggau kaban kin kitu. Aaa nadai ga peluang aku becherita. Nyadi lebuh mulai kediri kitu aku ka nguji berengkah ngena cherita ke baru dikenatai ngagai kita ba channel tu laban channel tu bela udah nadai cherita baru semina. Tinggal cherita manang aja. Manang belayung enggau manang kesindap. Nya aja ke agi. Tang cherita nya enda panjai. Aa nya kebuah aku nyau ka berengkah enggau cherita ke baru. Nyadi pia mega aku udah bejanji enggau kita suba ka nusi ke kita cherita anak muling suba. Iya nya Anding enggau Balang. Aku lalu empai tetemu ke tusun iya ke amat-amat. Laban enti nitih kedua iku nya dipadah ke orang diri menyadi tang bisi cherita ke diterima aku dua iku nya diri betunggal. Maya nya orang nadai nyebut apai seduai iya. Enda nemu nya ke sama apai enggau enda tang padah orang dia betunggal. Ari nya aku agi ka ngiga. Enggai ke salah lagi deh. Bekeni ko dua iko nya iya ketemu kitai ba pun cherita dua iko nya diri menyadi. Tang laban siko suba ke da dibun orang siko dibun entua iya muling siko dibun sida muling suba uhh nya kebuah iya kediri tang da padah ku ba cherita ke dikirum ngagai aku nya diri betunggal dia. Aku empai ka ngenatai ke nya nganti aku ngemetul ke nya nanya orang ke empu amat laban iya ke diatu da padah ke iya munyi nya meh. Utai ke terima laban iya pan ukai mega ngempu cherita nerima ari orang pia ko. Nya kebuah aku lalu enda senda ngenatai ke nya ngagai kita. Ah nadai enggau, nadai ngachau. Endang sigi baka kitai terubah becherita munyi ko aku ngelama tu minta ampun enti nama orang ke ba cherita tu bisi sama nama enggau kita au. Ukai utai diselinting, ukai utai disengaja ke aku laban nya meh utai ke diberi orang ngagai aku. Bah start kitai berengkah kitai ngena cherita ke baru ke pagi tu. Iya peninga nyadi penatai aku ke pagi tu ngagai bala kitai ke bisi agi meruan dedunga ba ruai aku dia, aku ka ngenatai ke kita cherita Chumbing. Aa nya nama cherita tu ba tusun kesatu. Nyadi cherita tu nyadi baka nya ko enti nitih aku rak ngempu tu ngambi kita nemu sapa ngempu cherita aku nyebut kita nama iya iya tu cherita dikirum ke lapik iya madah kediri ari Kanyau nyadi nama cherita tu ke diberi ngagai aku uhh cherita Chumbing. Dulu kelia ba menua sida di Kanyau din ko iya. Tu raja berani kena betemu kitai tu. Nadai jarang kitai ninga utai ke beketu ba menua ke Batang Rajang, Batang Ai semua nak au utai ke enda ditemu kitai. Nyadi ba Batang Rajang bisi ga orang ke beketu ditemu kitai pengawa ke ka sama enggau itu. Nya ditemu kitai tang kebuah aku enda nusi iya cherita nya cherita Balang deh. Balang Balai Nyabong. Aku enggai nimbak-nimbak sengapa. Nya kebuah aku enda nusi iya. Laban orang ke ngibun bilik balang suba bisi ukai ngibun serumah enggau orang ke ngibun bilik balang nya bisi begulai enggau aku, bisi betemu enggau aku. Iya madah diri ka meri cherita ngagai aku tang entuk sehari tu enda. Iya nya tuai rumah sida dia. Ha nya aku enda nusi enggai aku nimbak sebarang. Nyadi menua tu enda jauh ari menua aku ira tu. Orang ke ngempu ngempu cherita tu, cherita Balang Balai Nyabong nya. Enda aku berani nusi iya laban iya ke serumah enggau iya nya empai meri aku enggai ke salah jalai cherita. Au, aku aku enggai nimbak-nimbak semadi tu utai ke dikirum ngagai aku. Nyadi dulu kelia ba Kanyau din tuai rumah Garung kenu ko ba rumah Garung. Rumah sida tu umbas iya pemanjai. Nyadi sida ke bedundung ba menua tu pan mayuh. Ukai bedundung begulai ba siti endur uhh enda jauh kira meh pejalai enda lama enda lama bisi pejalai baka kitai nginsap dua batang insap datai ba rumah sebuah dua batang insap tiga batang insap baka nya datai ba rumah sebuah uhh kira baka nya genturung pendiau orang ke ba menua sida. Garuang tu ko menua sida Chumbing tu. Nyadi maya nya menua endang sigi amat balat amat kachau. Sida tu bemunsuh enggau bansa munsuh tu orang ke besai-besai pala ko. Besai pala munsuh tu. Nemu kitai pama disebut orang besai pala. Enti kita selalu ninga pengingat tuai orang cherita orang ke lama-lama ni bansa nama. Orang ke besai pala enda ngipak ke tubuh meh. Pala orang tu mit tubuh iya besai pala bansa orang tu endang sigi orang besai pala. Aku enda nyebut kita diatu sida tu nyudah begulai baka kitai tu meh. Agi bisi bala tu bansa tu nemu ku. Ditu disebut iya enda iya belalai ke aku. Aku enggai nyadi nyebut nya laban mayuh orang tu tunga neh nyau enggai nyadi disebut lagi. Au. Nibuh meh nibuh sebut tai menua au ngai ngelaung ke nya. Nyadi sida tu bemunsuh enggau bala orang nya. Orang nya endang sigi amat kering tegal udah ga besai pala. Enti kitai kena entu berani betemu enggau sida tu siko sama siko da tanah angka ka rari kitai. Meda rangkal orang tu enggau pala sida iya besai ukai baka pala kitai. Ji perati kita pala kitai tu. Baka tubuh kitai neh ngipak ke iya. Orang tu enda ko. Ari nya menua sida tu balat enda derigau dekachau orang tu. Kenu ke maya nya suba bisi meh orang berani maya nya lapa kebuah nadai. Tang tu iya ke becherita tu laban ke ngenang. Aki kitai Chuming. Nyadi ba rumah Garung nya tadi Abas enggau Lema bisi anak lelaki ke nama Chuming. Nyadi anak lelaki iya nya baru ka berangkat bujang kenu ko cherita. Dia merumah sida iya lalu. Beserang orang. Tu betul amat enggai enda tekena ke rumah sida iya. Rumah orang ke kulu kili ngelama tu selalu meh diserang orang baka nya. Tang betaja penda punas mayuh sida iya mati enda sida rari agi diau ba rumah nya. Ukai punas tak ambih disapu orang ukai baka nya. Iya ke rari agi idup meh. Iya ke ngelaban mayuh menya mati, mayuh menya agi idup. Munsuh nyu nyu mulai kediri ke. Baka nya ke pengawa orang ke ngereja ke rumah sida ke dundung dia suba. Tang maya tu enda mukai-mukai Chumbing kenu ko cherita maya orang ke nyerang rumah sida tu nya. Tak sakit. Nadai meh nemu rumah sida ke ka diserang orang. Sakit. Chumbing tu ngenyit penyakit chumbing tu kenu ko. Tak nadai bisi angat isi, nadai bisi nunjuk ke batuk tauka pedih perut semua nadai. Tang ngenyit sakit lalu enda dapat. Lalu gali deh, gali deruai orang kelia ka enda gali deruai. Gali deruai sida laban iya ke laki. Nyau baru ka berangkat bujang tu tadi. Tumbuh tak enda dani. Kenu ko nya degerak orang enda meh. Seput degama agi bisi enda ga nya mati. Tang meh iya enda nemu kitai degerak enggai dani. Bekeni ko ngusak pan enda dani. Enda bekuruh tu nembiak tu. Tang mia enda dani. Nyadi kenu ko maya nya Abas enggau Lema nyau nadai runding bukai. Laban anak seduai iya ga kengka ka siko nya aja. Sakit ngemendar nya mati meh nya kenu ko. Bisi ati seduai tu berunding ka ngiga manang ngabas semengat Chumbing nama kebuah iya tak bendar amat meh nya. Sigi nadai pulai ke idup iya baka nya enti dipeda seduai tak gejuh-gejuh seput agi bisi degerak enda nemu utai enggai dani. Ari nya seduai iya bisi berunding ka ngambi manang. Enda seduai sampal ngambi manang kenu ko nyadi abas nya meh apai iya berunding ka ngambi manang. Enda ga nya bangat jauh ari sida iya nya. Nyadi pegila ko ka ngambi manang laban nya nya udah masuk ke dua hari Chumbing nya sakit. Haa tak gejuh-gejuh meh nya dia seput nya agi bisi angka ke semadi meh seput nya. Kenu ko pegila ngambi manang nya. Nyadi amat tawas hari siti dia meh abas lalu ngemai sida serumah iya siko ngambi manang enda nya bangat jauh ari sida iya manang nya. Kenu ko tak engka bisi nya bejalai ke setengah hari nuju manang au rumah ke semak nya engka nadai. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya lemak indai chumbing enggai ngeleka ke chumbing enggai ninggal ke iya. Lalu sida serumah dia sama bela ngemata ke. Chuming ke sakit garing-garing dia nya mayuh meh sida serumah dia. Nyaa nama deh maya bas ke ngambi manang datai ba menua manang din betul amat ga manang nya nyau dambi orang bukai kenu ko enda lama. Pegila angka pulai. Pia deh ko orang ke ba rumah nya madah ngagai Abas lebuh maya ka ngambi manang nya. Laban Abas tu ke enggai lebu. Enti meh nya umbas iya pejalai enggai nyadi nikal ari siti pulai kia enti aja nganti manang nya ke pulai. Leka kitai Abas ke ngambi manang nganti manang nya ke pulai dambi orang belian ngagai rumah bukai. Diatu kitai nyu ngenang lema enggau sida serumah dia nganti penatai laki iya ngambi manang tadi. Enti datai nadai ke datai selemai-lemai nya. Hah. Pia deh ko. Lema. Nama merengka bas tu. Ngambi manang lama-lama nya baka ke enda berumban enda nemu anak derempu ke sakit. Pia deh ko Lema bejaku kediri berandau nengali. Enda meh orang dia ninga utai ke disebut Lema laban iya bejaku dalam ati. Iya enggai mantai ke utai ke bekenya ba sida dia. Iya agi bebasa ke anak ke garing-garing bendar amat sakit peda iya. Isi enda angat nya ngenusah ati kitai. Enti orang sakit tabin semua angat isi ne pia iya. Tang chumbing tu enda angat isi. Nyadi nyu ke puas enda tan ati meh orang bukai nya. Nyu nanya tudah lema. Apu lema iga ga maya tu lalu bedau datai laki dek ke ngambi manang nya. Nama tu bisi penanggul ti nadai penanggul. Enda patut iya enda datai maya tu. Nadai ke nya nyengala ke bangat jauh. Udah iya datai iya selama tu orang ke bambi ke manang agi ba rumah nya. Pia deh ku sida bukai tu tak empai datai. Nyadi kenu ku cherita lema tu endang sigi amat mentas. Iya enda mantai ke jaku ngapa. Engka bisi penanggul meh nya. Enda iya patut ka ngelak ke anak sakit beketu enti iya nadai utai nanggul iya. Kita ga meda iya ngelama tu. Ukai nya kala empelita ngereja utai. Iya deh ko lemak bejaku enggau bala sida ke nanya dia tadi nya. Nyadi sida iya enda ke mayuh jaku nemu sida iya. Ngelama tu amat. Nadai kala mayuh macham abas lebuh dasuh orang ke ngereja pengawa. Nyau enti sida dia semalam-malam nya nyau nadai datai. Nyadi sida serumah dia pan manah ga. Enggai ngelakka lemba kediri aja nguan anak iya ke gali deruai. Tu baka ke nunga orang mati tu nunga tu. Nyadi sida serumah iya bela nunga nya dia magang manah sida serumah tu. Nganti penatai Abas ke ngambi manah. Nyadi enda berasai hari nyu tengah malam nadai ga Abas tu datai. Nyadi meda baka nya sida tu. Lalu bintu ke pemakai meh. Dempa tengah malam baka orang ke udah belian nya makai utai bela ngemai magang sida iya ari bilik derempu. Laban enggai ninggal ke lema kediri aja lalu begelumu sida iya makai ba ruai sida lema. Nya. Oh nama deh tanda mukai-mukai benung sida iya makai kenu ko cherita. Dia mutai ke datai ari ili. Ari ili rumah sida iya nyu bekestap aja. Kenu ko maya nya ninga utai tetap bekestap din enggau panjung panjung orang ke ari ari ili ne tadi iya ke enda enggau nunga chumbing ke garing garing dia nyu enggau panjung panjung madah diri mati. Meda baka nya tangkap magang sida ke dia kenu ko nya. Orang ke madah kediri mati nya tadi. Endang sigi dipumpung dipantap munsuh. Iya ke madah ke lembu mati, mati ke dipantap. Iya ke ulih ngerari kediri, rari. Nya nama nyu nadai runding bukai meh sida nya dia kenu ko. Sida iya pan iya ke tegal agi. Ngelaban meh. Nyadi iya kena tegal nya tadi. Lalu mupuk ngerari kediri. Nadai sida tu nadai raja berani sida ditu. Nyadi kengka sida ke ngelaban munsuh dia. Kenu ko cherita. Tak bepantap ngelaban munsuh ke ba ngalah ke rumah sida nya dia. Enda entu nyamai sida iya laban udah nya tadi. Nyadi sepi utai kena alah sida iya lari. Lari. Ditinggal ke meh. Chuming ke garing-garing ba tengah ruai nya tadi nya. Nyadi pia mega lema indai Chuming iya nyau berunding hah ka dangkat ke iya, iya enda dapat nya naban ke Chuming nya. Nyadi ka peda laban nyu dibai tuai rumah ngerari kediri kira nadai ulih tan ke enda ulih jaga meh Chuming. Laban orang bukai pemayuh udah mati dia. Nama agi iya ke udah garing-garing pia. Sigi nadai pengarap ngagai chumia iya tau idup. Tinggal ke aja meh nya. Pia deh ko. Nyadi iya lalu naban ketuai rumah nya lalu ngemai bini iya empu lalu ngemai sida lema ngerari kediri. Enda alah tan ke chumia nya. Meh orang ke gerai mati dipantap munsuh. Anang kitai ka naban alah kitai mati magang. Tinggal ke meh nya. Nya awak ke garing-garing dia. Kenu ko. Nyo nama enda nyu datai munsuh datai ba tengah dia deh. Munsuh ke endang sigi amat umai iya pemayuh. Nyerang sida iya kia. Benung ke dedunga ngemata ke chumbing ke garing-garing sakit dia. Datai dia munsuh kenu ko. Kengka bala sida iya ke ngelaban nya tadi iya ke enda ngerari kediri. Angka tak ambi iya. Delaban munsuh nya. Nyadi iya ke ngerari kediri agi idup. Nya nama deh udah meh munsuh nya. Uru orang ke ba rumah nya munsuh orang meh nya. Munsuh orang ke nyerang tadi orang ke ba rumah nya. Ambih meh ku jaku nadai agi tinggal. Dia meh sida tadi lalu mupuk begumpul ke pala ke ka dibai sida iya. Ngumpul sida magang. Mayuh sida serumah nya mati laban munsuh tadi. Nyadi udah sida begumpul lengih meh utai dipeda diperesa sida iya nadai agi. Kenu ko maya nya dia meh ketuai sida tu tadi lalu bejako bai magang. Nama utai ke deka. Baik nadai agi utai ditu. Pia deh ko diperesa sida magang-magang. Nyadi sida iya ke bejalai ba ruai tengah-tengah nya, ruai sida Chuming. Kenu ko iya ga berimbai enggau tuai rumah Garung. Enda tepeda ke Chuming ke garing-garing dia sida tu. Deperaka orang kulu kili enda ke sida ngindik nya. Nyadi munsuh nya nadai nadai meda orang ke bisi garing-garing nya. Pia ga sida betanya madah ke nadai agi orang udah ambih magang. Enti sida meda chumbing nya ke garing tentu dipumpung sida pala nya. Nya enda dipumpung sida iya laban enda dipeda siko nya garing-garing dia. Nya nama deh udah bala munsuh nya mumpung pala orang pengelari kediri empu magang nyadi keresa sida iya ke engka iya ke bisi. Iya ke deka bala munsuh debai orang magang kenu. Nyau nadai utai sida ke ba rumah garung nya. Utai ke manah ka ku tu utai ke nyengala. Nama utai ke deka munsuh sigi ambih debai munsuh nya. Magang-magang. Kenu ko. Nyadi utai ke endang sigi dikembuan sida chumbing tu kenu ko sida abas tu. Siti benda nya utai ke disayau sida iya. Kenu ko cherita manah amat ukil benda nya. Nemu nya chap naga enda nemu ko tang buku ukil kenu ko betaban ke orang nya betaban ke munsuh nya tebai sida iya pulai. Nyadi nama deh sida iya pulai magang udah bulih pala pen bulih keresa munsuh bulih. Nyadi rumah nya enda sida iya nunu sida iya lalu mulai kediri. Nyadi leka kitai dulu. Sida munsuh tu ke udah ngalahka rumah nya lalu mulaika diri. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke ngelarika diri tadi. Sida ke ngelarika diri tu kenu ko cherita ari nyau udah tawas. Lema maya nya bendar amat menyabak. Nyabak ke anak iya sigi temu mati nya laban munsuh. Laban endang sigi udah garing-garing nganti orang ke mumpung pala aja. Pia deh ko. Sigi nadai idup. Ari nya maya entara bendar amat nyabak. Nyau bangkung leka mata nyabak berengkah ari sida ke rari tadi sampai hari ke nyau tawas nya iya te enda ngetu nyabak. Semina maya malam nya meh iya nyabak amat tak dengut-dengut aja laban enggai nyadi nyarih enda nyabak enggai nyadi sabak kangau laban iya rari ke munsuh. Enti sabak kangau ninga munsuh gagai orang sida iya. Nya tuai rumah ke enda ngasuh nyabak ngasak amat enggai ke ninga tang maya dini ati anak iya ke tinggal nya. Nyadi naka meh orang dia merindang. Nalah kenang meda nya lema. Nasib iya meh nya. Pia deh ko tuai rumah Garung enggau bala ke bukai mukai tuai rumah Garung aja. Deh meda bala kitai ke bukai dia iya ke regas enda sakit iya ke agi kering. Mayuh meh mati laban munsuh dini nyalah kenang deh. Anang ga nya Igat Chumbing nya. Enda nemu utai nyu garing-garing. Enda sigi peneka orang meh enggau iya ngelaban enda dapat meh. Ti nyu garing-garing meh orang ke dapat ngelaban pen nyu mayuh mati laban munsuh. Nalah kenang kitai nya. Bisi maya jemah ila deh raung ngalih batang bekalih. Dia menu kitai. Bebalas ke pemati kitai serumah ke udah dek kachau munsuh. Pia deh ko tuai rumah Garung. Nyadi tuai rumah Garung ke nyebut munyi nya kena iya ngenyenang ke ati lema ati iya pa tusah. Rumah iya pa dalah ke orang. Kati ku enda tusah ati tang kati ku enggau bekeni ku jaku mujuk lema. Laban nya ga jaku. Ke ulih dibantai ke iya. Nya nama leka kitai dulu sida tu ke ngelari kediri tadi. Laban sida tu datai di tanah den taja pan hari udah tawas enda berani mulai kediri ke rumah takut ke munsuh nya agi bisi ba rumah dia. Nya kebuah sida tu enda berani kenu ko. Nyadi diatu kitai nyu ngenang abas ke ngambi manang tadi. Nyo nama deh pul abas ne tadi ari ari nyu tawas manang pe nyin nyu pulai iya ngemai manang ngagai sida kia lalu berumban-rumban. Datai da rumah dia meh meda utai nyau sunyi. Nadai orang. Tusah ati nama kebuah rumah tu tak sunyi. Ngelama tu dua hari ku udah chapuh rumah nya lebuh anak iya ke dikemata ke sida ba ruai dia. Bisi ninga nyawa orang ke munyi berandau kin kitu. Tu tak nadai. Dia mia lalu berumban niki. Sekali mia niki kenu ko ngemai manang nya niki. Peda tak malik kili nyu betegaring bangkai dah nadai pala. Tak malik mia ngagai ruai sida iya. Iya agi meda anak tegaring-garing. Kenu ko nyadi manang nya tadi. Lalu debai niki kia. Nyo nama deh manang nya ke debai niki kia tadi. Nyu nadai daya manang. Meda bangkai sida serumah nya nyu udah betegaring aja. Sida serumah pan nadai dia. Manang pan nyu tusah ati iya. Nyadi meda baka nya abas nyu rauh-rauh. Nyabak dia. Nyu nadai terunding ke ngemai manang nya belian. Manang pun nadai merunding ka belian meda bangkai nyu betegaring sebelah ruai. Nyadi kenu ko iya pa lalu ngangau ke manjung ngapa meh nya. Angka bisi sida serumah ke agi idup pia deh ko iya ninga panjung tau ke niki kia. Nya tadi ka dua iko aja nya. Iya ke enggau ngambi manang aja ke bisi enggau dia. Nyadi manang nya meh ke enggau nyadi sida tiga iya ke niki kia. Abas lalu manjung. Nyadi ninga tak bisi orang manjung, agi ga panjung nyawa orang nya endang sigi dikelala sida tuai rumah Garung amat, lema nibuh kira, dia mia nya tadi kenu ko nemu, nemu nya panjung laki iya Abas. Iya perlu belanda enda iya madah ke tuai rumah Garung nikal ke rumah iya mati idup enda tungkup. Pulai meh ku kin anak aku ga agi din laki aku nya munyi nyawa laki aku ke mayuh pia ku iya. Iya alu belanda. Nyadi maya iya ke belanda tuai rumah Garung alu bekenya mega enggai ga ngelak ke lema nya tak kediri nikal kin nitih sida ke bukai nitih magang kenu ko nya nama datai di rumah amat amat abas ke mayuh nya. Dia kenu ko cherita maya ke niki ke rumah. Lema sigi nadai nyadang anak iya nya agi bisi pala. Tang maya ke datai iya meda anak iya endang sigi agi garing-garing. Kenu ko tak garing-garing dia deh. Pala nya agi meruan. Tang meseput nya tapas endar peda. Nyu udah ketiga malam tu, tiga hari agi. Iya ke bekenya tadi. Ha. Nyadi nama deh sida iya nyu pulai kia magang. Empai meh sida berunding enggau manah ngasuh ngabah nya laban bela agi tusah ati ke sida serumah nya mayuh amat udah mati. Nadai meh manah nya kenu ko. Enda belian. Enda ngabas. Nama utai ke ngemedih chuming nya tadi. Laban manang tu kitai nemu lupung manang, pengaruh manang. Enti bisi orang mati ba rumah nya, iya endang sigi enda ngemai lupung iya niki kiya berumban iya ka mulai. Tang meh tadi iya ka nyebut utai ke bekenya. Iya agi bisi kasih meda sida serumah nya ke mayuh mati. Nya enda nyebut. Nyadi diatu sida serumah nya udah mayuh datai mulai ke nembu kiya ke rari tadi. Nya baru manang tu madah ngagai sida iya enda iya ulih belian sekali tu. Laban lupung iya enggai debai niki ke rumah kiya orang dia bisi orang mati. Mesti ka debai pulai. Pia deh ko. Nyadi nadai meh orang dia mayuh jako laban sida nemu penti manang ke baka nya. Nya kenu ko cherita dia meh sida Abas tadi lalu ngasuh orang ke debai iya ngambi manang tadi ngayuh manang nya pulai baru enda nyadi belian. Peda kita pengawa sida tu laban nyu mayuh penusah bukai ke dikereja sida. Nyadi kebuah baka nya. Iya ke garing-garing chumbing ke garing-garing nya tadi depelian ke bekenya meh nya. Enda depelian ke agi meh nya isi nadai angat tang menda ulih angkat. Enti kitai tabin ngelama tu angat isi ne pia ku kita. Tang Chumbing kenu ko tak nadai angkat, nadai angat. Pengelama iya dia ai nadai meh ngirup ngan nyadi numpil ke kelia ukai baka diatu. Diatu nyau maya chuk ngan lubang idung. Ulih meh ngirup ai ngenyang ke perut tang tu enda. Nyau 3-4 malam manang nyudah pulai deh. Kenu ko enda deka ibuh ke Chumbing nya tadi. Sida iya nyau ibuh ke bangkai sida serumah ke betegaring laban munsuh nya. Nyadi Chumbing nya semina Abas enggau lema aja ke nunga nya laban sida ke mati nya ka dintu magang ka tumbak senggai nya. Nyadi ditugong sida ba siti ruai aja sida ke mati nya. Nemu ga sida tu sida iya nugong orang ke mati nya tadi tanyo enda ba ruai ku ukai ukai ba ruai tugong sida tanyo din nya. Engka enggai mai ngagai ruai orang meh nya tugong sida ba tanyo nyadi dia sida nyenggai. Enggai ngachau Chumbing ke benung garing-garing nya. Laban nya empai ga nya mati. Kenu senggai sida enda lama kira menua malam nyengai bangkai nadai pala baka nya dia sida berengkah numbak. Kenu ko detumbak ke sida iya rumah tu tadi eh bangkai sida serumah nya tadi ba siti emperan iya ke enda jauh ari rumah sida nya. Kenu ko cherita. Nama emperan nya diberi sida iya. Tak digaga ke sida iya nama emperan nya. Sebedau tu enda ke nemu nama emperan tu digaga ke sida iya. Tang udah sida iya numbak ke sida serumah nya ba emperan nya, nyadi nama emperan nya digaga ke sida iya emperan pendam alah. Nemu nya amat bisi. Nama nya ba menua nya aku enda nemu. Aku semina macha utai ke diberi orang ditu au. Nyadi nama emperan nya nyentuk ke sehari tu kenu ko agi dikangau ke emperan pendam alah. Alah meh nya sida iya ke alah kayau orang suba. Nyadi digaga ke emperan pendam alah nama nya. Agi bisi orang nyebut nya pia deh ko. Nyadi sida ke alah laban munsuh suba ditumbak ke dia. Nya kebuah nama emperan nya emperan pendam alah. Nya. Udah sida numbak ke nya, nya sida iya endang baka ke ngelama tu nadai dulit orang ke mati bala mayuh enti tadi. Nya. Agi dedunga enggau nunga chumbing ke garing-garing. Nyadi pemati sida serumah nya tadi nadai dulit. Diatu sida iya nyau nunga chumbing ke garing-garing. Enda meh sida iya tinduk. Baka ke nunga ke nadai utai ke ngachau ba rumah sida ngelama tu. Baka nya meh nya. Taja betusah ati, sida endang semampai bejaga baka nya. Enggai ke bisi munsuh baru datai nyamai ngerari kediri, ari nya sida kena ngetanka mata enda pulai ke bilik diri empu sida. Nunga chumbing ke garing-garing dia. Nyadi manang ke dambi sida tadi udah danyung pulai baru enda nyadi ga belian ke chumbing tadi. Nya. Oh nama deh nyau 5 malam 6 malam 6 hari chumbing ke udah garing-garing dia kenu ko cherita. Dia meh indai chumbing enggau apai iya laban mata seduai iya sigi enda jauh ari chumbing lalu berati ke chumbing. Lalu bisi engkebut kaki enggau jari iya. Nyadi sebedau tu enda engkebut reta gejuh-gejuh ke nya aja. Meda baka nya majak seduai merening utai kiya ngetu seduai ke singut singut-singut nyabak te merening chumbing. Nyadi dikira sida iya nama meh penyadi chumbing tu. Nyadi pia mega orang bukai meda seduai nya ngetu lalu majak tekenyit baka ke tekenyit merening ngagai Chumbing bela merening kia manggang. Nyadi kenu ko tak enda mukai-mukai lengan Chumbing lalu angkat mak sepiak meda lengan Chumbing nya angkat. Dia mo bala sida serumah ke bukai enti tadi. Antu meh nya pia deh ko. Sida pan lalu mayuh ngangkat diri tekenyit ngerari kediri kenu ko nya. Nyu baka ke rari ke antu meh ngerari ke chumbing nya tadi. Angkat lengan ne udah lengan nya angkat rebah baru lengan tadi. Tu ke 6 hari 6 malam tu rebah baru. Nyadi enda lama udah nya angkat lengan sepiak baka nya ke rebah baru. Mayuh iya ke rari tang apai Chuming enggau indai iya Abas enggau Lemak sigi enda rari mati idup tentang tungkup dia meh anak iya empu. Ni ka ngerari ke nya. Utai nya tadi empai nyengala mati. Seput agi bisi. Kati ku enda. Enti ku nya engka pulai regas nya kira pia meh nya. Nyadi tuai rumah Garung pan enda mega enggau sida lari. Agi bebasa ke Abas enggau Lemak. Bini tuai rumah Garung pan enda merari. Enu ko meda utai ke baka nya. Nyadi nyau enam malam enam hari. Nyadi ba hari ketujuh kenu ko cherita udah masuk hari ketujuh tu. Dia mechumbing tadi lalu angkat duduk. Uhh maya ke angkat nuduk kediri tadi sida serumah enti laban meda nadai ga utai ke nyelai utai mali ba chumbing. Enda ga sida rari. Orang ke maya ke ngangkat kelengan hari siti nya hari kenam nya sida ke ngerari kediri. Tang udah nya datai ke iya baru. Sekali tu kenu ko iya ba hari ketujuh iya lalu angkat lalu berandau enggau sida iya. Nya macam utai ke randau ke iya pe tekenyit meda sida dia mayuh amat nunga iya. Nya te ke tanya iya te ke randau ke. Nyadi sida serumah nya apai enggau indai iya. Bejako enggau Chuming. Eii angat kati ku enda mayuh deh bala nunga deh. Kumbai mati meh deh. Meda tak garing-garing. Tak nadai nemu utai seput ka agi bisi lunga-lunga mimit aja. Nasib metu Petara agi nyangkung dek nyu ulih angkat nyu ulih bejaku ulih berandau begitu. Enda sadang sekali dih angat. Pia deh ko indai iya lema. Nyadi Chumbing bedau nyaut. Iya enda nemu utai ke nyadi ba rumah sida dia. Sida dia pe bedau ka becherita ngagai Chumbing laban kebuah pia Chumbing nya kira kumbai sida iya baru regas. Baru gerai enggai ngasuh iya tekenyit enggai nusi utai ke bekenya. Kenu ko cherita nya kebuah empai Chumbing nemu rumah sida nya udah dalah ke munsuh. Empai nemu sida tu empai becherita tang uma enda jam kitai ke nyudah dulu nemu ne pia ku kita. Nyadi peninga au cherita Chumbing ba tusun kesatu leka ka aku ditu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru uhh pegila nyadi munyi ku aku ngelama tu arap kita semampai betugung udah lama ne kitai begawai nadai ninga ke cherita nyadi kita pia mega aku nemu kita nadai hari ninga ke cherita. Nyadi arap kita udah bisi masa meh diatu ninga ke cherita ba channel tu au. Nyadi anang enda ingat bebebaik kitai subscribe like and share support channel tu au. Nya aja pesan aku. Selamat gerai, selamat udah gawai. Tuhan merekat kitai semua.